Ok, zereka ke ngbado gbe na bonne nyere pepe. Egbe amvama gbaso sekere gbaso na mere. Mire pa maya. On be aloma qui est maintenant scientifique ni Vernonia amygdalina. Donc anu ke nja so nke chim ja pour ekpe de vie o jivi et vie ekpe pe le coup ekpe are. Yo pratique o dopo examen mi mate dans l'eau. Ola va ji amaya, ola ji. No ji are, ola so yoro ezogbo, ola so do zogbo ne ezoba oni avire kwa ne ba yuro kwa. Ne be yuro are, ola so eji so perenti ola fie. Ola fie ro gachi vi mo la so na vio. Nkarji no be no na de viwa de ka eve. Mayeton ekpe ela vozereka. Fifi amega ho are, amega ho ya nke be la ne amega ho cha ekpe lele are. Eya la ji amaya ne ji alomaya de eya magba do ezogbo ela so yokumi ye bela so e bela du kwa ife nanto evo echa ekpe la vo ne echa ezenzi vezi ton kwa ekpe la vozereka. Donc je disais, je vais vous montrer une astuce sur la toux des enfants. Et la plante que vous voyez, on l'appelle chez nous aloma. Et chez les Camerounais, c'est ndolé et le nom scientifique c'est Vernonia amygdalina. Donc pour la toux des enfants, vous cherchez les feuilles, vous allez ramollir au feu, vous ajoutez du sel et vous pressez ça dans une cuillère. Vous donnez à l'enfant 2 ou 3 fois, bien peut-être une fois seulement, vous allez voir, l'enfant va guérir de la toux. Maintenant pour les personnes âgées, vous cherchez la plante. Là, vous ne ramollez plus. Vous mettez ça, vous ajoutez du beurre de karité. Le beurre de karité avec la feuille, là, vous mangez ça comme ça, tout cru. Une fois, 2 fois, vous allez voir, votre toux va disparaître. C'est la puissance des plantes. Vous voyez bien la plante. Abonne-toi et partage la vidéo.